atakukugulira bokosi lodula kwambiri koma bokosi lijasirika kufikisa kwa Mulungu. Chiyena kukhala chikhulupiriro chako choti chikakuchose mbokosi upite kakumana ni mlengi wako. Mabokosi amene mukutigulirawa si woti tizikhalamo momuja tupiri ndilo lokhala mmene muja ife eni ake tiyena kupita kakumana ni mlengi watu. Mukaniona naima pano ineyo si ndine ayi simunanionepo ineyo ine sine kuone nipo ninuyi zona nikungona manyumba amene mukukhalamo awo nizima nyumba zimene mukukhalamo izi koma inu sine kuoneni nichifukwa chake akanifunsa nzangayo kuti kodi zanja ndilandani nilanga tafunsa iwe ziwalo zangayo zanja ndilandani langa mutu ndilandani wanga khosi langa mwendo wanga nanga wangayo ni ndani amene akuyankha kuti nilanga zanja mwendo ni wanga mimba ni yanga ni ndani ndiye mwini wakeyo. Amen. Amene azachoka siku lina kupita kwawo kwa miyaya. Maona so tisanamizidwe ni izi izo sala izi ndikuyima pano ineyo bokosi langa napanga kale masiku ano amakupangira ni bokosi mukuyenda kukoma la hata muona huyo tapanga aina ka 5 feet amene ukipangana koko iwo kuyenda iwo apanga kali mabokosi aichi koma panthawi imeneyo tiyena kutakonzekera kale kwathu kokafikira kumwamba. Pamene ichi akuchitenga chikupita mbokosi la matabwa kaya zisulo ifena yake tikupita kumuzinda wa muyaya mzinda wapanda matenda mzinda wapanda nkhawa wapanda misozi wapanda manda wapanda kukalamba wapanda chani mzinda wabwino. Amen. Basi mune napano kodi mune wana ine tayanganani nwasa tanyanganani ineyo pamene nali nyamata ngatu tairibera yo pamene nali nyamata yangana kwa watu uyusu wayambako yima pomwepa wama mukumuona uyo akamaseka ndipo mukuona izi aseka hapo iwe ineso nali choncho nikaima choncho ndi masaya wosani sere nikamzereka mosi palibe koma pakali pano misozi imene nalirapo ya kumba mosemo kukumba kutere kuti kungokhala choncho ngati nikuseka kwa pamene sili kuseka ya ndikuti chikupita kwawo kwa miyaya koma popo yambako nalukhala ngati mnyamatawe muona naye tayambako iti akazafika saizi yanga hii azakhala kuti sakuseka koma kuoneka ngati akuseka tikuvesa. So izi zikamachitika izi tikamaziona masaya akamalowa amano tikugulula izi zikuchitika tiziganiza kuti pamene izi zikugululika masaya akulowa kwathuko ndakuonza kwa ambuye kuti ambuye khalani nane ndikubwera ineyo ndakuonza uyena kuyang'ana mawu kuti anachita chimene Mulungu ananena ndipo ine ndikupita kwathu ngakhale nane unama kuti ani apa kaya Mulungu sana amayi Mulungu ananena apa ine nabatizidwa monga iye ananena sanga ninamize ndikuti katero tazikozera malo ndikwabwino kuti tonse mmene tili apa tikangofika kwathu pa nthawi ya mapeto a moyo wathu pa dziko lapansi pano tikupesa bwinobwino ubatizo ulipo umodzi ndipo tikalandira ubatizo muzina ya Yesu Kristu machimo athu akhululuka ndipo Mulungu atipasa mzimu woyera. Amen. Tamba eti pa Roma 8 verse ya 9 uzisunthira huko 9 Mulungu aunena kuti iye amene alibe mzimu wa Kristu sali wache wa Kristu. Amen. Atakulalikira
atakhala wochuka mchipembezo, atakhala kuzusa abantu kuwakufa, koma ngati alibe mzimu wa Kristu sali wake wa Kristu. Aroma 8:9. Aroma 8 verse yake ya 9 akunena kuti koma inu simuli mthupi iyayi koma mumzimu, ngatitu mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu si ali wake wa Khristu. Basi no matter achuke motani, avale zotani, alisali wake wa Kristu. Kukhala wake wa Kristu